Ok. Saayiŋ ali soŋ ŋa naa connect TikTok. Saayiŋ n ka a busa jaŋ, ŋa a busa TikTok kiliŋ ke because m buka lafi ka, puru ka live ke already. Then ŋa naa ŋa a download, then ŋa a busa kotenke TikTok. I don't want that. So ali n soŋ domandiŋ, then ka baa je la ŋa a bee ke ɲoo la. Ŋa a bee ke ɲoo la siiɲaa kiliŋ ke at once. How do I do this? I'm not very good with this TikTok thing, but thing. Do this, come here, get in. Then i naa naŋ jaŋ live. Then go. I think that's how you do it. Okay, ali n soŋ domandiŋ rek. I'm just trying to get people puru ka connect TikTok quick. TikTok, can you guys hear me? Hello, TikTok, can you hear me? TikTok, ali ka n moyi le baŋ? M be TikTok le, TikTok, ali ka n moyi le baŋ? Okay, people are joining, but I... Hello. Ali ka n moyi le baŋ? We are notifying. Can you guys hear me? Hello? TikTok, ali be n moyi kaŋ ne baŋ? Can you guys hear me? I don't know if something wrong with my damn volume or what. Okay. Okay. Yeah, okay, you guys can hear me now. Okay, I think it was, something was wrong with my volume, but I'm so glad you guys are hearing me now. Okay, yeah, thank you. Okay, ali abaraka baake. Osman Bojang, ali abaraka baake, m baadiŋ. Hello, each and every one of you. My name is Dr. Baba Jah, AKA Serigne Chapachole. I am the voice of the voiceless. M baadiŋolu, m be ali bee tentu la ali toolu la aniŋ ali kontoŋolu la. M be ali daani la puru ali si ali lamoyi niŋ hakiloo la, ali kana n lamoyi niŋ jusoo la. Bii m bi naa diyaamu Gambia la ɲiŋ so-called artistolu munnu ye a loŋ tojuɲu feŋ, aniŋ ɲiŋ tribalism scandal munnu ye a loŋ ko bii i lafita ka wolu taa ka a kamma n dammaŋolu teema. I ye a loŋ kumoo fo ŋa a lamoyi. Niŋ n maŋ ɲoo moyi, at the end of the day, m bi naa sii la jaŋ ne ka wuuri wuuri ɲoo ye, you know? M bi naa sii la jaŋ ne ka wuuriŋ, okay, janniŋ m bi taa ŋa ali warn foloo, ali si a loŋ ko n na block butoŋo, a be active riŋ ne. Kaatu m maŋ taa hani janniŋ jaŋ ŋa moo doolu je, i ye a je le, i ye a start naŋ sansante puru ka nonsense commentolu ke. I ye a loŋ, m faamata block loo la le. Haa, block loo, m buka blockoo ke. Ka block loo ke fo luŋ wo luŋ. Niŋ ŋa UDP maa, wo luŋ wo luŋ, block loo n ka a ke. Bari m be ali advise la, ali si a loŋ ko n na block butoŋo, a be active riŋ ne. Any negative comment, m be i fahasi la jee le, n daa bo jee. Let me tell you, you see, social media is very easy. Niŋ i ye a loŋ ko moo muŋ ye a, n ka a loŋ ko i maŋ lafi a la, a block rek i ye taa i la haajoo la. Don't waste your time. Social media is very easy. I ye a je. So, m be ali bee taa la, m be ali tentu la ali toolu la aniŋ ali kontoŋolu la. Ŋa naa diyaamu ɲiŋ so-called scandal about ɲiŋ tribalism kuwo muŋ ye a loŋ ko n ka a be faariŋ ɲiŋ Facebook o to. I ye a je le, before m bi taa la, moolu, Gambianolu, ali kana soŋ puru ŋa bad blood kamma naŋ artistolu dammaalu teema. I ye a je le, ɲiŋ scandal is good. Because moo doolu be Gambia, ali ɲaa le maŋ yele, ali maŋ taama, ali maŋ feŋ ne loŋ. Doolu fanaŋ be tubaabuduu kono jaŋ. Ŋa n kali Ala niŋ Alkuraana, hani moolu munnu be Gambia, wolu le awayata ite. Doolu be tubaabuduu jaŋ, i maŋ awaya de. Doolu be tubaabuduu jaŋ, wolu maŋ feŋ ne, i fali butu kese maalu le be tubaabuduu jaŋ. Ka taa dookuwo loŋ i la buŋ kono, i maŋ feŋ ne loŋ. Hani doolu munnu be Gambia, wolu le awayata ite, wolu le expose ite. I ye a je le, duniyaa, it is very important puru ŋa hakiloo tu, n kana bad blood kamma naŋ artistolu dammaŋolu teema. Saayiŋ saayiŋ, ŋa a je le, moo doolu wulita puru ka bad blood taa ka a kamma naŋ artistolu dammaŋolu teema. I be a fo la ɲiŋ ye n ko itolu ndi kinti, itolu ndi go to is fine. But America be wo le ɲaama. Wo mu boss le ti. They want to control the momentum. Last time fanaŋ, ŋa a je fenke, a tondi, this guy Attack. I ye a je le, Attack ko, maa leen mun, maa leen rëy. That's how it is. A ɲanta ka ke wo le ɲaama. Bii i kana le moo bee busa, i ye kuma baa fo, a ɲanta ka ke wo le ɲaama. I ye a je le. Bari moo doolu be ali koto, you are fucking dumb. Ali ka tere jini, haa, kaari ka ate le ɲiŋ na, e fani, kaari laanoo, ali be keloo kamba la naŋ, kiri be, fo ali bi naa bula la moolu la siyoo la. It did not make no sense. It did not make no sense. A beteyaata le puru artistolu boyi dammaŋo le clash. Cardi B in America here, Cardi B. 2 weeks ago loŋ a ko, ate a mistake te le a ye beef soto aniŋ Beyoncé. Cardi B loŋ Beyoncé tooɲee because a lafita boss le la. Cardi B was also coming. So she started attacking Beyoncé. Bla, bla, Beyoncé beat, da, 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 da. At the end of the day, so wo loŋ Cardi B fanaŋ so feŋko la, boss la. A juubee de. Cardi B was on stage. Faanoo doo, wo loŋ Cardi B taa, a ye jiyo taa buŋ a kaŋ. Cardi B ye micro taa, a ye faanoo ɲiŋ taa busandi micro la. Cardi B ye wo le ke, artistoo de. Bari wo micro bii luŋo, company muŋ ye a loŋ wo le taa mu wo micro ti. I ka micro waafi million dollar aniŋ feŋ, one point something million dollars and so, you know. I ye feŋko taa le, micro ɲiŋ, i ye a ke beat. Moolu ka beat. Ɲiŋ doo ka a fo, oh, she smack her with that mic, I will pay $100. Ɲiŋ doo ko 10, I'll pay 1 million. Oh, 2 million, 3. Saayiŋ micro ɲiŋ na price be taa kaŋ santo. A ka ke wo le ɲaama. A ka ke wo le ɲaama. Artistolu be taa waati niŋ waati ɲoo busa. I ye a je, there's no problem with it. But some of atolu, a juubee de. Saayiŋ ɲiŋ problème UDP nkoolu laata i ye a ke i faŋo taa ti. I ye ɲiŋ kaa taa i ye a ke i faŋo la kaa ti. Ali taa bii ali ye a je jumaa labaroo niŋ Facebook o to. I ka ɲiŋ nonsense o taa, ka a taa ɲiŋ tribalism kuwo ka a fo. Billahi, ali taa ali ye a juubee. Fo moolu le bi jee muŋ ye a loŋ ko, ali ye i la Facebook olu taa, ali ye duŋ jee, fo ali be a je la le UDP nkoolu temba. Saayiŋ i ye muŋ ne ke saayiŋ, i taata i ye WhatsApp to le yele, aniŋ ɲiŋ TikTok live olu. Nte, I'm not very good with TikTok. M buka active jee. So all I do on TikTok, ka post loŋ, ŋa finti jee. Ɲiŋ TikTok live faŋo nte, I have no clue. I ye a je. Wo le ye a tinna moolu ka n na video je on TikTok baake, but nte faŋo, m buka a loŋ fo a keta ɲaadiŋ. Wo le ye a tinna it is very important puru ŋa n koo dii politikoo la. N kana politikoo kamanaŋ n na misikoo kono. Musicienolu ka ɲoo busaŋ busaŋ. It's good. Ɲiŋ ne be Senegal. Senegal juubee baŋ. Luŋ wo luŋ, n ko be a fo la, haa, Wally Seck yaa mën Youssou Ndour, Wally Seck yaa fi toj, Wally Seck, a be teŋ ne n baadiŋ. Bari ali te a moyi la i ye a fo ko haa, ɲiŋ doo mu Fuloolu ti, ɲiŋ doo mu feŋko, ali te tribalism moyi la jee. Bari luŋ wo luŋ ali be a moyi la fansolu be i kuŋolu takin takindi. It's good. It's nothing wrong with it. Nte ka a enjoy ne. Niŋ n be siiriŋ ɲiŋ doo be a fo la, hey, King, Capacoli no, Jisul no. No, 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 n ko Jisul. Ite maŋ ke feŋ ti, Baba Jale no. Attack, ST, Demba, Fatou, T Small, Fatou Sam. It's fine. It's good. Ali ka sii le, you enjoy the momentum. Ali ye dammaŋolu tu ɲoo la. That's how they, i ka contract o soto wo le ɲaama. Because boss bi ɲoŋ ɲoo ko poɲe. Da ngaa poɲe boss. Boss bi soo ko poɲe, wo taamoo contract olu bi naa la. Wo taamoo contract olu bi naa la. Bari niŋ ali ko ali be tribalism de, ali be a dundi la dammaŋolu teema, jamaa be contract o dii la i la? Jamaa le be diplomatic passport o dii la i la? Hey, jamaa le be diplomatic passport o dii la wolu la? Wo le ye a tinna it is very important puru ali ye ali hakkiloo tu, sakuntuma niŋ i mu artist o ti, i daa fo kumoo aniŋ i ke kuwo. Ntolu lafita ka n na artistolu je le, ko bii Nigeria la artistolu be daamiŋ. But we have long way to go. So atolu Gambianolu, atolu le be wo mindset taa la. Niŋ moo doolu ye a commencé, stay away from them. Ali kana soŋ ka tribal taa kuu fo, taa faŋ ka a kamanaŋ jee. Moo wo moo muŋ ye a loŋ ko i mu Capacolo la fan ne ti, i ye moo je a be tribal taa kaŋ, a ka a fo jee, naa naŋ jee, i ye a fo Nkamara, ɲiŋ stop. No, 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 we are all one Gambia, we are all this. You do that. A ka ke wo le ɲaama. Bari niŋ ali bi jee, ali ɲaa be a la, ɲiŋ be a fo la haa, i ka ɲiŋ attack le because sii kaari lom, i maŋ lafi ɲiŋ doo la, i ka a kele le. At the end of the day, UDP nkoolu la feŋko, ɲiŋ TikTok live voluŋ, i ye a screen record o ke ɲiŋ na. Moo kuntaŋolu, munnu ye a loŋ ke be siŋ tubaabu duu jee be perteriŋ. Feŋ te i bulu, i be perteriŋ. Ka taa ka a fo ko haa, i ka ntolu saayiŋ, ntolu dammaŋolu, i ka ntolu dammaŋolu kuŋo takindi ɲoo la. Aniŋ ntolu fanaŋ kana soŋ wo la. I ka ntolu dammaŋolu kuŋo takindi ɲoo la, n fanaŋ kana soŋ wo la. Aniŋ saayiŋ, fenke luŋo, saayiŋ, n ka aliŋ n bee ŋa taa artist kaari taa ŋa a faasaa. UDP platform o. UDP platform o de. I ko, i bee ye taa saayiŋ kaari faasaa. Saayiŋ, haa, because saayiŋ duŋ, ɲinnu bee naa saayiŋ, n ko i naata ka n dammaŋolu kuŋo takindi ɲoo la. Jamaa la dammaŋolu kuŋo takindi ɲoo la? Jamaa. Jamaa la dammaŋolu kuŋo takindi ɲoo la? Jamaa. Gambiyanolu kuŋolu maŋ teyi de. Gambiyanolu kuŋo, ntolu kuŋolu maŋ teyi de. N na Lamin, ntolu kuŋolu teyita le. Atolu le tara siiriŋ jee, ali be tribalism ke la rek. Ntolu bi jaŋ ne, we are building each other si suuf. Gambian people are not stupid. Ɲiŋ ne ye a tinna Gambianolu te soŋ na puru UDP ye mara ɲiŋ Gambia bankoo. Because some of atolu, ali maŋ laa feŋ ne la niŋ a maŋ ke tribe ti. Wo le ye a tinna Gambianolu are not fucking stupid. Ali la video juubee. Moo bee juubee kaŋ de. Moo la screen ko, n ko biriŋ a kiiɲaŋ ka ko seetal ñii rek. Amuñu dara lu ñoo wax. Ñii fan lañ toj? Ñii fan lañ toj? Ali be siiriŋ Facebook 24 hours tribalism kuwo rek, bii kaari ye ɲiŋ ne tribalism kuwo rek. Hani artistolu faŋo, you try to bring bad blood between the artists. Bari artist wo artist i tawuta fo i ye timba ali fee. I loota jee, i ye sii fataŋ fansi kuwo taa, i ye a ke jaŋ. Diplomatic passport niŋ a be i bulu, m be le foloo faxas la foloo. Artist doolu le wulita nuŋ jaŋ. I ye i faŋ ke moo le politicien o ti. Fo i ye juloolu bondi. Muŋ na bii wo artistolu, jumaa le ka i moyi? Haa? Fo i loota artistolu munnu ye a loŋ n ko i finta jaŋ ka Lawyer Darboe taa ka taa ka i endorse i niŋ UDP. Haa? Bii i le. Biriŋ a bota wo la fo bii hani n ko hani siŋ buloo faŋ i maŋ a bondi noo. Muŋ ne ye a tinna? Moo bee le ye isolate. Artistoo bii loŋ i ka ɲiŋ nonsense artistoo muŋ ye a loŋ ko tojuñu feŋ. Haa, nte ŋa n diŋo taa le, ŋa a toolaa kaari le la. Haa, nte, I am proud of na siyo, I'm proud of ɲiŋ. Who is not proud of who they are? Tell me, who is not proud of who they are? A fo n ye. A fo n ye. proud of who they are. A ye jumaa le ɲininkaa wo bee la? I maŋ i ɲininkaa wo bee la ka a fo ko, haa, Soosaayo kay, nte kay, n na siyo kay, a jarita n ɲe feŋo bee la, nte siŋo faŋo, n diŋo faŋo, mansa kaari ŋa a too laa wo la, n diŋo kay, mansa kaari, finira ha, ɲiha. Boy, who asked you that? Nobody give a fuck about which tribe you belong to. You know what we care about? Humanity. Janniŋ Ala ka tribe dadaa, Ala ye humanity le foloo dadaa before tribe. Janniŋ religionoo bi naa, Ala ye humanity le foloo dadaa before tribe or religion. So people don't give a fuck which tribe you belong to or which religion you fucking worship with. You know what we care? Humanity. Woto ali ŋa humanity care, ŋa tribalism kootaa ŋa a landi jana, a te Gambia samba noo la. Tribalism te Gambia samba noo la. Woto niŋ mu artistoo ti, i be muŋ fo la a loŋ. Kana soŋ kafu kiliŋ ye naa ye i drag, i ye a fo ko, haa, n ka ali a je le i be n kele kaŋ ne. Ali naa naŋ de, ali ye a je le saawo ke i be ntolu le kele kaŋ. So fo n fanaŋ ŋa ali maakoyi, kiri kara, i be ali influence, i be wo kuu sifaŋo, i be a dundi la ali kuŋolu kono. At the end of the day, ali, wo artistoo saayiŋ ko moo le faŋo buka a moyi. Moo le faŋo buka a moyi saayiŋ. Fo sinkuloo faŋo, a fo n ko buka a moyi. N ko buka a la kuu le faŋo loŋ. So, wo le ye a tinna, boy, let's put the tribalism aside. It's not worth it. Niŋ n bota jee fanaŋ, ŋa naa diyaamu fenke to, one so-called negative fo artistoo le mu baŋ. A ko a ye a moyi le ko fenke, a tondiŋ. What's this guy's name? Ɲiŋ, a tondiŋ. This guy, fenke, Broke. Ŋa kambaanoo doo le je muŋ ye a loŋ, wo le video taa dundi, a ko haa, ate moo le ye a koolaa, a ko Broke ka taxi le borondi. N dunta Broke la motoo le kono. Broke haa, sa ka taxi le borondi. Baadiŋ, what is wrong driving a taxi? What is wrong Broke ka taxi borondi? I ye a je le stigma, wo le mu ali la problemoo ti. I ye a je le niŋ n ko n be ɲoo siiɲaa kisi kisi la Tubaabuduu. Niŋ n ko n be ɲoo siiɲaa fo la Tubaabuduu. Sasa ko domo. Hey! Nte baa mu fuwaaroo ti, n faa mu fuwaaroo, nte wuluuta fuwaariyaa le kono. Bari bii ŋa Ala tentu, n faamaa maŋ n faa fuwaariyaa kono. Nte baamaa ka yaasa le waafi siloo kaŋ. Woto ŋa fuwaariyaa nene. Nte baamaa, a ka ebe waafi le, a ye fish pipe waafi, a ye ɲebe waafi, a ye fish cake waafi, aniŋ mu donuts waafi. A ye popcorn waafi. Puru luŋ wo luŋ niŋ n faamaa soto, n baamaa sa n faamaa taa, a ye a sutura. Nte wuluuta luwaasi koridaa le kono. N baa niŋ n faa, hani koridaa faŋo i maŋ a soto noo i faŋo ye. Bari bii de, alhamdulillahi. Bii, n baa niŋ n faa bii. N faa janniŋ a be faa la, a be tee danku la Ala la. N faa taata Maka le, a naata, a faŋo la koridaa faata wo le kono. A diŋolu ye koridaa muŋ taa, a ye a ɲefe. Woto hadamadiŋo, ali ŋa stigma bula, ali kana jutu ɲoo la. Ite ko ite mu artistoo ti, i be siiriŋ Tubaabuduu. I ka a fo ko haa, Broke ka taxi le borondi. Haa, moo doo le ti jee, wo le ye a fo i ye ko, hee, ŋa Broke le je, a taxi. What is wrong with driving a taxi? Tumandoo, let me tell you, fo ali maŋ a loŋ ko nte faŋ ka taxi borondi le waati niŋ waati. Nte Tesla le be n bulu. Motoo muŋ baa futuuta motoolu bee ti. N na motoo waatoo doo, I do Uber. I do Uber waatoo doo. Niŋ n naata, n jiita juuna, so I have time, you know. So I go and do Uber. What is wrong with doing it? Nte Baba Jaŋ ka wo ke Tubaabuduu jaŋ. N ka a ɲefe, n taroo. Woto ali kana soŋ ŋa ɲoo siiɲaa fo ɲoo ye jaŋ. Niŋ Broke ka taxi borondi, ali a fo a ye cappaakee le ko continue, continue n na brother. I tari kesoo i be wo le dookuu kaŋ. Niŋ i ye a je bii moo doolu bi jee bii ka dorokoo waafi, bii jaŋ, billahi wallahi. Doolu bi jee de koroo loŋ. Because jutuneyaa loŋ. Niŋ i ye a je bii ɲiŋ Bakuye boysolu, niŋ i ko i be i deport la, doolu ka lafi ka i faŋolu faa because of the stigma. Muŋ ye a loŋ wo le be i batu kaŋ. Baadi, stigma ɲiŋ loŋ problemoo ti. What is wrong? A brother is there hustling. Hustling, brother is there hustling. I maŋ feŋ fo moo le fo i ka a fo, haa, Broke ka taxi le borondi. Ka taxi le borondi. Hey! M bee ŋa start from scratch le. Bii luŋo nte de, alhamdulillahi. N baamaa bii a hayinaŋ siiriŋ bii, a diŋolu moo luulu wolu le be Tubaabuduu. N baamaa diŋolu, m bee le be janjandiŋ Tubaabuduu kono bii. Bii, n baamaa suulata ɲiŋ na, niŋ nte maŋ a soto, Ala be a dii la ɲiŋ na le. Woto Broke be ɲaamiŋ bii saama, a be ke la muŋ ti moo maŋ a loŋ, Ala subhanahu wa taala wo le ye a loŋ. Wo le ye a tinna nte, I am proud of my parents. Hey, moo buka wuluu, i ye a bee soto. Haa, kuu wo kuu mu stage le ti. I ye a je le Ala subhanahu wa taala, niŋ i be ɲiŋ stage to saama, niŋ a dira Ala, a ka i kamba naŋ ɲiŋ stage to. Ala ye i bondi jaŋ, a ye i kamba naŋ jaŋ. Ala ye i bondi jaŋ, a ye i kamba naŋ jaŋ. Woto Alamaa Ala fanaŋ ye Broke ke wo ɲaama. Fo bii, moolu munnu ye a wolu le ka sii, i ka a fo a ka taxi le bori, a ka ɲiŋ ne ke teŋ. Fo saama, billahi wala i ye siiyaa ɲee. Ali ŋa a bula ka stigma ke. Bii niŋ i ye a je bii moo doolu bi jaŋ bii ba kuu doolu taa la ka a ke Tubaabuduu jaŋ, puru i be a je moolu fiiti Gambia, it's because of muŋ ne keta? Stigma. Sakuntuma ntolu mu fuwaaroolu le ti. Niŋ i ye a je bii artistoo toolu bii ka kuu baa ke, we do big thing, it's because of stigma aniŋ disrespectoo. Nte taata Gambia le. Nonsense o, boy doo bi jee, n be Facebook live la. Boy doo bi jee a ko haa, Capacole, why ite, niŋ i naata ka stay hoteloo to, fo koridaa te i bulu baŋ? Bari ŋa a jaabi muŋ ne, n ko a ye ko, koridaa muŋ be n bulu, a te i baa bulu, a te i faa bulu. Ali moolu ɲininkaa, n na koridaa, koridaa jelu le be n bulu, Brikama bee. Nte la koridaa bee be saatee le teema. Koridaa fele n bulu Bakau, saatee teema. Nte la koridaa bee be saatee le teema. Ali moolu ɲininkaa muŋ ye n loŋ baŋ. Muŋ diyaata n ti n ka wo le ke. Nte le ŋa a fo UDP are behind it. Because UDP are the one munnu ye wolu la platform use ka a fo. Nte le ŋa a fo. Muŋ ne maŋ. N ko, ɲiŋ tribalism kuwo, ɲiŋ nonsense o. Ali naa ŋa taa ŋa finti. N ko, Taya Jube, TikTok account jamaa loŋ? Fo itolu domoŋolu le maŋ tara jee? Jumaalu le bi jee? Fo i lafita ŋa itolu fo baŋ? Fo i lafita ŋa itolu fo jaŋ baŋ, sanse sanse, ali ye a loŋ jumaalu le bi jee? I can say their name right now because nte maŋ sila i ma. Talk to UDP la fenke, numu sooti ɲolu. Fo ali le maŋ tara jee? Kana a fo i be n diss la. Kana a fo i be n diss la. UDP nkoolu be roaring, they try to, you know, puru ka ntolu Gambian dambeŋo la kaŋ kunda ka a takindi, ali ka a fo moo kana a fo. Fo itolu le maŋ a fo? Jumaalu le ka sii, n ko ka a fo ko haa, n ka niŋ, n ko le ɲiŋ so-called yaay kompiɲolu. Yaay kompiɲolu bee le naata wolu ŋolu TikTok live. Doo bi jee a ka a fo ko haa, muŋ na Attack Bama kana munu ɲiŋ stage o kaŋ. Attack Bama faŋ ka munu ɲiŋ stage o kaŋ. N baadiŋ, moo bee ka muŋ ne duwaa? Moo bee ka muŋ ne duwaa? I ye diŋo soto, i diŋo ye baraka. I be Tubaabuduu, i ye bo naŋ Tubaabuduu, i ye naa, i ye diŋo surprise. Haa? Nigeria jali baalu juubee baŋ? Nigeria ɲiŋ jali ŋaaɲaa. Fo i baamaalu buka taa jee baŋ? Ali ka i baamaalu je jee le. Bari wo nteŋ kasi ti. Bari Gambia a keta kasi ti. Jumaalu le be a fo kaŋ? Ali ye juubee. A fota mintoo le, ali taa ali jee juubee baŋ? Niŋ a maŋ ke le platform o ti. Gambiyankoolu, Gambiyankoolu, ali ŋa ɲaa yele, ŋa koodii sii fata n fansoo la, nafaa te a la. What is wrong? Attack Bama be Tubaabuduu jaŋ ne. Alhamdulillahi, saayiŋ a ye a moyi de a diŋo le ka naa lonci na. A ye tiketoo joo. A fuluuta. A diŋo ɲanta ka loncini ke luŋ miŋ na, wo luŋo le faŋo a naata puru ka a diŋo surprise stage o kaŋ. Ala. Moo bee ka wo le duwaa, wa i diŋo ye baraka. You know, fo Attack kumboota. Alhamdulillahi ite. Baa fanaŋ kontaanita. A seewoota. Ko n diŋo, a tekkita. A ye duwaa ka a diŋo ye stage o kaŋ. N baadiŋ, ite maŋ feŋ je wo to. Fo i ka a fo, muŋ na wo baa ka muŋ ne ɲini jee? Come on, man. Gambia, let's be honest to each other. Together, you see. Lamin Sissoco, I drive my own taxi in the Gambia to get more money to sponsor myself to travel. Alhamdulillah. You see? Exactly. Exactly what is wrong driving your own taxi? Ite maŋ feŋ ne fo buroo kee, fo ka buroo kee ko, i ka taxi le waa, ite ka taxi le taa ka a borondi. Nte ka taxi ke Tubaabuduu jaŋ ne. Uber, I have an Uber account. Waatoo doo niŋ n jiita naŋ juuna, lazy-ta, n maŋ taa jimoo to kilifu karaŋ, n ko, n ba ŋa taa Uber la baŋ, bii ŋa taa. Fati bidoo, ŋa taa kiliyaa dandaŋ, ŋa domandiŋ soto. What is wrong with it? What is wrong with, puru ka, wo niŋ taxi driver, a be kiliŋ? What is wrong? A la kodoo loŋ, i ka hustle le, kodoo naata ɲini le, i ka hustle le. Buroo kee be hustle kaŋ ne. A maŋ lafi ka taa tayi waafi la, a maŋ lafi ka taa dorog waafi, a maŋ lafi ka taa jeenee. Woto ali n kana fo n be ɲoo siiɲaa fo la ɲoo ye Tubaabuduu, niŋ n ko n be ɲoo siiɲaa fo la ɲoo ye jaŋ, maa siiboo le be ke la, n baadiŋ. Niŋ n ko n be siiɲaa fo la ɲoo ye jaŋ, maa siiboo le be ke la. N dammaŋo le be siiriŋ Tubaabuduu, ŋa ɲoo siiɲaa, woto ali ŋa fata ɲoo la, ŋa ɲoo sutura jaŋ. Ali ŋa bula ka ɲoo stigma. Niŋ n bota jee ŋa naa dam Killa Ace fanaŋ la. Ŋa kammandoo fanaŋ je. Wo fanaŋ a taata a ye a safee ko haa, Killa Ace, that mobile phone jacket seller. Wo stigma juubee baŋ? Killa Ace, that mobile phone jacket seller. Just look at that. Killa Ace, that brother is hustling. At least a taata fo a ye bitikoo yele. Hani moo kiliŋ, moo fula, a ye wolu le taa, n baadiŋ. A be hustling na jee Gambia jee, ka ɲina. Okay, you see, Mariama, you see? I ye a je le. So, i ye a je le. Gambia, niŋ ŋa moolu je be katoo la, ali ŋa i motivate. Killa Ace hayina bitikoolu Serekunda marché to, but saayiŋ, n ko ite maŋ feŋ ne fo Killa Ace to, fo i ka a fo, hey, ali a fo Killa Ace ye a moolu baalal, that mobile phone seller Serekunda market. Hey, n baadiŋ. That mobile phone seller Serekunda market. You know why I'm not going to disrespect Killa Ace? Let me tell you. I ye a je artist jamaa bi jee, aniŋ some of atolu. Niŋ i ye a je bii ntolu be ali niŋ faa la, aniŋ atolu artistolu bii, ali be siiriŋ, ali be a enjoy kaŋ. Ali la tellaa mansoo le Killa Ace. Feŋ wo le. Niŋ i ye a je some of you are enjoying bii Gambia, it's because of people like Killa Ace. Killa Ace ye a la artistyaa le sacrifice ka loo Gambia jee biriŋ a be duuriŋ. Killa Ace loota le, a ye a je i be mansakundaa kele. Wo artistolu bee le, they all shut their mouths shut. All of them. Nte le ŋa a fo. Killa Ace ye a la artistyaa taa le, a ye a sacrifice. A loota Gambia jee, ka keloo ke Gambia jee. Bari waatoo kuwolu be duuriŋ. Artist maŋ haaɲi. Yaya Jammeh alkaaloo butoŋo loo, a ye seefoo butoŋo loo, a ye soojaroo butoŋo loo, a ye polisoo butoŋo loo. Hani Adama Barrow faŋ masiŋ jee, Yaya Jammeh ye a butoŋo loo. Killa Ace naata, a ye a artistyaa sacrifice, he stood up for the Gambia. Ka a tandi Gambianolu la ko, ɲiŋ is unacceptable fo a jarita Killa Ace, a ye wuta. Hey, let's respect Killa Ace. Ɲiŋ artist bojoŋ bojoŋ, minnu be wuuri wuuri na. Bii loŋ. A naata i la. Hey, démba foo leen toj. Wax leen ma fan ngeen toj. Ɲiŋ kuma siifaa ka n dimi baake. Niŋ ŋa moo je, m maŋ moo taa, m be a drag la duuma. Ka a fo haa mobile phone sala. But what is wrong by mobile phone selling? Killa Ace is there hustling. Buroke bi jee naŋ a be a hustle la a faŋo ye. Buroke bi jee naŋ a be a hustle la. I maŋ feŋ fo a ye. I maŋ feŋ fo Killa Ace ye. Killa Ace daal mobile phone sala. Wo comment o bala. I saw that comment, boy, I was fucking upset. I was so disgusted. Why i be Killa Ace ka a fo, oh, mobile phones? What is wrong by selling mobile? Mobile jacket. I ɲaa ka Gambianoo le je de. Sénégalais naa ka mobile jacket o fo, a bi taa feŋo saŋ na Sénégalais le yaa. Bari Killa Ace hani Serekunda marché a ka feŋo waafu. Telephone o, a ka taxi joo. I te Gambianoo taa la ye a encourage. Killa Ace is there. A be taxi joo kaŋ. A be a dogo, dogo, dogo kaŋ jee. Instead of bii, ŋa wuli, ŋa baa Killa Ace, ŋa ca darama. All Gambia, each and each other need to support for the sake of Gambia. No tribe. Thank you. Thank you, my sister. I hope some of these bastards are thinking like that. But i maŋ feŋ ne fo Killa Ace ye. Fo ka a fo Killa Ace, Killa Ace. Ite ka mobile jacketoo le waafu. Baadiŋ, niŋ i maŋ a fo Killa Ace a baraka, muŋ na a bula? Killa Ace stood up for this country biriŋ a be duuriŋ. Biriŋ a be duuriŋ waatoo wo taloŋ, Killa Ace naata a ye a faŋo sacrifice. A la artistyaa bee sacrifice. A loota Gambia ye. Bii wo enjoyment o m bee be wo le enjoy kaŋ bii, m baadiŋolu. That enjoyment is what we are enjoying today. People like Killa Ace. Niŋ Killa Ace ko nuŋ, a be a continue la. Comme like ɲiŋ doolu bee be a continue kaŋ ɲaamiŋ bii. Baadiŋ, bii m be a fanaŋ toomoo la dulaa to. Bari a ye a try le. Woto ali ŋa hakkiloo tu commentolu to. Ali ŋa hakkiloo tu i be kumoo muŋ fo la moo ye. Bii i ka tara jaŋ i ye ke moo kendoo ti. Moo kende baa. Bari i ye a je, because of they hate you, i ye kuma nonsense olu taa i be a fo la. I be buu kumoolu taa le i be a bee fo la just because of they hate you. And there are some Gambians who are very intelligent, who are very talented. Bari just muŋ ye i sila wo le, niŋ i naata i ye a fo internet to, moolu le be i neŋ na, moolu le be bula la i la, moolu le be kumoo siifaa bee fo la. Why not ka a fo nte Capacoli, nte I'm ready. Moo la siisee kiloo maŋ nte wuluu de. Nte, ganaari keŋ nenuma. Moo la siisee maŋ nte naa. Ganaari keŋ nenuma. Niŋ ŋa kuu wo kuu je jaŋ m be a fo la le, anduŋ niŋ m be a fo la, I am sure 1 million percent. Atolu munnu bee ka n moyi, ali bee ye a loŋ ko Baba Jah muŋ fo de, a maŋ feŋ fo tooɲaa koo la. Ali bee ye a loŋ ko Baba Jah muŋ fo de, Baba Jah maŋ feŋ ne fo jaŋ, niŋ a maŋ ke tooɲaa buti kesoo. Gambia belong to all of us. Niŋ ɲiŋ youthsolu, ali ŋa i encourage. Ali ŋa i encourage. Thione Seck ye a start le from where? Bon, Youssou Ndour naata Gambia le, a ko nuŋ, a ko a ka i laa nuŋ janna le, Serekunda jookoo be daamiŋ. A ko a nene i laa jee le fo fanoo keta. Youssou Ndour la ɲiŋ na. A ko a nene i laa jee fo fanoo keta koros because i maŋ laa dulaa soto. Waati naata bayiŋ bayiŋo la Gambia. Good for Killa Ace. My brother, Ibrahima Cham, you're absolutely right. Definitely. Killa Ace deserve a recommendation. Killa Ace deserve a recommendation in that country. M baadiŋ, niŋ m be tooɲaa, ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, moo muŋ ye a loŋ, artist muŋ ye a loŋ, biriŋ a be duuriŋ. Wala bii m bee be siiriŋ m be a fo la, hey, Barrow be siinoo la, Barrow teŋ, Barrow da, da, Barrow teŋ, fo Barrow daa peace a wo taa bee gaɲee. Haa? Ba ali taa la mansoo ko la, a maŋ fo Killa Ace kooma. A maŋ fo Killa Ace kooma. Bii ɲiŋ, bii ntolu be muŋ na bii, including myself. M be tii la m bi naa, m be tii la m bi naa, kayiroo muŋ be Gambia bii, aniŋ a buuɲaa muŋ be Gambia. Ali taa la mansoo ko la Killa Ace. Artistolu bee kono. Hani Gambia artist ti jee. Gambia artist, i bee niŋ Killa Ace were like this. But Killa Ace sacrifice. Fo Yaya Jammeh maŋ loo, a ye Jaliba Kuyateh taa butoŋo loo jaŋ? Fo Jaliba ye i bori? Fo Jaliba ye i bori? A taata sii Guinée Bissau. Muŋ ne Yaya Jammeh ye a tu jamaa le ye. Woto moo muŋ ye a loŋ a pareeta pour ka loo, we have to salute Chila Ace. Tell Chila Ace, I say, brother, I salute you. Keep it up. The phone you are selling, keep it up. It's better than you sitting on the corner, smoking weed, i be moolu faa la, you know, yaa ngi snatch, yaa ngi sàcca, waaye yaa ngi góorgóorlu. My brother, keep it up. Fàttel ñii, yaa leen gën. Because no matter what, you are there paying tax in that country. No matter, at least two or three people, ñu ngi sa gannaaw, yaa ngi amee ay njaboot, yaa ngi hustle. You are feeding them. My brother, I'm proud of you. Keep it up. Just forget about haters. You see, haters, they motivate you. I ye ɲiŋ moo jawoolu je le ka muŋ fo teŋ, wo le ka moolu motivate bii, wo le ye a tinna bii, i ye hadamadiŋo taa i ye a koŋ with a passion. Bii wo le ye a tinna bii, ali ɲaa ka moolu je bii, Ala ka i ke feŋ ti. Wo le ye a tinna bii, ali ɲaa ka moolu je, Ala subhanahu wa ta'ala bii a ka i ke feŋ ti, is because moolu le be kooma, moolu muŋ ye a loŋ ko i ye i koŋ without no reason. Moolu le be ko muŋ ne i maŋ lafi le, i be wuliyaa siifaa bee fo la, i be a laa la i maarii kaŋ. Wo le ye a tinna Ala subhanahu wa ta'ala a ye wolu taa, a ye i ke feŋ ti bii, a be i samba kaŋ kooma. Sorry, Ala be i samba kaŋ ɲaato rek, ite be tara kooma rek. Wo le ye a tinna n ka a fo moolu ko, bii duŋ hadamadiŋo niŋ i be kuu wo kuu ke la, a ke Ala ye aniŋ kiilaa. I ye a je niŋ i ye kuu ke Ala ye aniŋ kiilaa. Kaatu bii i ka moo maakoyi le, moo ye loo a faŋo ye bii. Deny. Somebody's trying to join my live. Come on, man. No, I cannot accept it. Sorry. Please, I cannot accept it. I don't know how to, you know, ɲiŋ TikTok live. Please, n maŋ lafi ɲiŋ feŋkoolu, ɲiŋ TikTok scandal loolu la. Wo UDP na TikTok, moolu naani duŋ na jaŋ, you know, i be ɲiŋ tribalism bullshit, I don't want that, please. I ye a je. Okay? Boy, biriŋ a be duuriŋ, Killa Ace was in front. Artistolu bee be nuŋ kooma, i bee be tuŋ. I bee be siiriŋ, i be julu doolu laa la, i be julu doolu laa la. Hey, Gambia, da, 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 haa, i be wo le laa la. Bari Killa Ace loota jaŋ ne, a ye hit so hard. Woto niŋ n maŋ loo ŋa a fo Killa ye a baraka. Woto bii moolu maŋ ɲaŋ na ka soŋ pour i ɲaa be moolu je la ka loo ka Killa Ace taa ka a disrespect. Ka a fo a ye ite ka mobile phone le waafu. Artistolu dammaŋolu tima niŋ i be jee ali i bula. Beef is good. Beef le ka a tinna i ka momentum o control, they control the momentum. Bari ali maŋ feŋ ne loŋ artist kuwo to. I do my research, ŋa darajoo loŋ ne, a ka muŋ ke. Kunuŋ, nte Setting Capati la bundaa jumaa be Gambia, niŋ ŋa a konkoŋ moo te a yele la. Bari bii, niŋ ŋa bundaa 100 le konkoŋ, nte le ŋa a fo 90% of bundaa bee se yele. Kaatu darajoo le ye a tinna, aniŋ suturoo muŋ ye a loŋ a be n kaŋ, aniŋ connection o. Networking. Woto wo le ye a tinna it is very important. Jaloolu niŋ i be ɲoo la, ali kuma sounding fo. Bari i ka taa ka a fo, ɲiŋ ka taxi le borondi. Ɲiŋ maŋ feŋ soto, ɲiŋ ka mobile phone le waafu, ɲiŋ mu ɲiŋ ne ti, ali dammaŋolu. N be diyaamu la, n ko maa baŋ ŋa ɲiŋ so-called Yaya Company je. I be taa TikTok live. Ka taa jee haa, ali ŋa findi ŋa taa support. Ali ŋa, moo maŋ a fo ali kana moo support. But ali kana politicalize. Ali kana tribalismize. Haa, woto wo le artistolu, niŋ i maŋ artistolu hakkiloo tu baake. What these bastards are, do not let them drag you into this nonsense. When they drag you into this nonsense, fo luŋ wo luŋ kuma kiliŋ bota i daa kono, i maŋ ɲaŋ na ka muŋ fo. Haa? I be sii la i ye a fo niŋ ŋa a loŋ noo. I be sii la i ye a fo niŋ ŋa a loŋ noo. When they are talking nonsense, let them talk. Because i be wo le ɲaama, i ye a je politician o naata fo a foota feŋ na, a be bankoo moolu saafi la muŋ na. A ka muŋ ne ke, wo loŋ ka tribalism taa ka a kamanaŋ pour que moolu dammalu kuŋo taa keta kindi ɲoo. Bii ali bee tooɲaa loŋ ne ko bii tooɲaa diyaata ali ye, UDP is the only party muŋ ye a loŋ ko bii wo le ka haaɲi bii. Kuma wo kuma diyaata, i be moolu la sitiolu attack la 24 hours. Hey! Yaya Jammeh be nuŋ jaŋ ne, a kuma jamaa le fo nuŋ kooma de. Yaya Jammeh kuma jamaa le fo nuŋ kooma de. Bari bii Yaya Jammeh ye muŋ fo, ŋa a je le. Ŋa a moyi. Bii, we are living with it. Yaya Jammeh kuma jamaa le fo nuŋ kooma de. Baadiŋ Gambiyankoolu, ali namoyi niŋ hakkiloo la, kana namoyi niŋ jusoo la. Bari bii, we living with it. Yaya Jammeh ye muŋ fo moolu ye kunuŋ wayi. Niŋ n be siiriŋ naafiki butu kesoolu be wuli la ka a fo ko haa, i kana duŋ dammaŋolu teema. Jumaa dunta ali teema? Jamaa. Ali futa ali dunta ali teema. You know, niŋ i wulita rek, haa, kaari ye Mandinkoolu le attack, ɲiŋ doo ye Fuloolu le attack, wo kaari a ye Joolaalu le attack, ɲiŋ doo ye Bambaraŋolu le attack. For what? Aniŋ tribalism kuwo taa ŋa a landi aside, n baadiŋ. A maŋ jari. Baadiŋ, Gambia belong to all of us. Gambia keta banku le, bankoo muŋ ye a loŋ ko, moo te wuluu la Gambia, i ye a fo ko you are 100% Fula. 100% hani, a keta ɲaa wo ɲaa i be a je la i la blood kono. I la sister bi taa la a ye futuu Mandinkoo ye, wo a ye futuu Joolaa ye. I faamaa a la second maaɲoo, ŋa sa ke noo Joolaa ti, wo a kuwo. Gambia le be wo ɲaama. I be fenkoo je la le, Fuloo je la le, a ye taa Manjaakoo taa futuu, wo Sarakulee taa a ye Bambaraŋo futuu. Duniyaa be wo le ɲaama. Gambia duŋ, Ala ye a loŋ ne why he made Gambia like this. Ala ye a loŋ ne. The small, you know, konfii ɲiŋ a dooyaata le for so much so. Moo bee ye ɲoo loŋ ne. Gambia be wo le ɲaama. So wo le ye a tinna then, nte ŋa Suruwaa maa le by tribe. Ŋa Suruwaa maa le. Ŋa Fuloo maa by tribe. Ŋa Mandinkoo maa by tribe. N barindiŋolu bee wolu mu ne. Fo Mandinka barindiŋolu wolu le te n bulu. You know? N baamaa ye half Suruwaa maa le fanaŋ. N baamaa fanaŋ the same thing. Nte mu Fuloo ti, n maŋ fula kaŋ faŋo maa taa maa moyi baŋ? I ye Suruwaa wo Suruwaa je, taa i la family history juubee, a be a fo la i ye ko, nte, n baamaa siinaa mu ɲiŋ ne ti, or else n na cousinolu mu ɲiŋ ne ti, or n na ɲiŋ mu ɲiŋ ne ti, or ɲinnu niŋ ɲiŋ, i maŋ dee sii kiliŋ na. Ala subhanahu wa taala wo le wo ke. Woto ali ŋa sii koo taa ŋa a landi kara, ŋa Gambia koo taa ŋa a muta, ŋa moo bee juubee as Gambian. I ye a moyi? Right now, these people, they have to control the momentum. They have to control the bus bi dafa baax. Why today you see people, just because of they go to TikTok, they have almost 10 million view. Sorry, they have five view or seven view. Hey, ntolu popular ta le saayiŋ. Hey, ntolu mu celebrity le, ntolu popular ta le saayiŋ. Ñun ñoo fi toj. Waaw, Gambia, xam ngeen lan la. Cappaatali lii la fi defoon. Serekunda. Hey, foo leen toj? Ma laaj leen. Foo leen toj? Fan? Wax leen ma foo leen toj. Because of léegi-léegi ngeen dugg TikTok, ngeen start to am five or seven view, ngeen teg fii ngeen toj. Dara ngeen fi tojut. Dara ngeen fi tojut. Man Cappaatali mi maa fi toj. Bus bi maa ko amee, maa ko poñe. Maa ko am. Man Cappaatali. Lu xew? Foo leen toj? Ma laaj leen. Fan ngeen toj? Ɲiŋ problème bee tara naŋ, a bee tara naŋ doo. Jana, a tondiŋ, TikTok. Just because you have two or five view rek, i ko bus bi maa ko poñe. I ye naa Facebook. I maŋ tuloo siki la naŋ, ali ɲiŋ tribalism nonsense olu la. Ali bi jee ali dammaŋ be ɲoo accuse la. Kaari ye ɲiŋ ne fo sii kaari ma, kaari ye ɲiŋ ne fo. Niŋ kaari loota a ye Fuloolu neŋ, bring evidence ka Fuloolu le neŋ. Bring evidence. Bari i loota ɲiŋ, hey, kaari ye Joolaalu le neŋ. Ok, no, n ko a ye Joolaalu le neŋ. Saayiŋ a ye Joolaalu neŋ muŋ na, ko dara. Bring evidence, ko a ye Joolaalu le neŋ. But there's no evidence. That's all what UDP people can do. They fabricate, they lie. They fabricate, they lie. All what they are good of is lying to their teeth. Itolu niŋ Sabally be nuŋ dulaa kiliŋ kono. Sabally bota jee, bii Sabally juubee baŋ. Luŋ wo luŋ i be Sabally baa neŋ, baa faa neŋ, baa siyoo neŋ. Every day. For what? For what? Wana Gambiyankoolu, ali ŋa ɲaa je le. Yaya Jammeh kuma jamaa le fanaŋ kooma. Kunuŋ a ye muŋ fo nuŋ, bii a be ɲaa baa le. Ɲiŋ sookoolu moolu, just because bii i taata TikTok le, you start having view rek at the end of the year. Ŋa te, hey, I am the first Gambian muŋ ye Facebook live ke throughout the whole world. N na Facebook follow, I have more followers than anybody in the Gambia. Janniŋ no Facebook ye a kuntu. I have more followers than anybody. Bari moo nene maŋ a je ŋa loo ŋa wondi siyo disrespect, or ŋa wondi siyo neŋ. N te a ke la. I ye a loŋ muŋ na? Because I don't give a fuck about siyo or religion. Humanity is more important. God create humanity before tribe. God create humanity before religion. Woto ali ŋa ɲoo la siyo taa ŋa a respect. Niŋ i niŋ Cappaatali problemoo soto, Cappaatali fo, bari kana a fo Joolaalu. Niŋ i ko Joolaalu rek i ye Cappaatali tooɲee. Niŋ i niŋ Faatu ye problemoo soto, a fo Faatu, bari kana a fo a ye Fuloolu. Niŋ i ko Fuloo rek i niŋ Faatu ye problemoo soto. Niŋ i niŋ nte problemoo soto, i ye a loŋ ko i niŋ Baba Jah le, a fo Baba Jah. Bari niŋ i ko i be n na siyo laa la jee, i be problemoo taa la, i ye a kamba naŋ. If I have an issue with you, it's between me and you. But it have nothing to do with your religion or your tribe. It have nothing to do with it. That is the way I use my brain. That is the way I was brought up. If I have an issue with you, it's between me and you. But it have nothing to do with your tribe. Woto ali ŋa hakkiloo dii ɲiŋ siyo to. Baadiŋ, siikoo is very sensitive. Kuu wo kuu ŋa lafi ka siikoo taa ka a dundi jee, it's not going to help our country. Okay? I hope n na ɲiŋ video a be, it will help, it will bring awareness. And I want to sit here and give a very big salute to Bro K. Bro K, fo i maŋ moyi ka deema, my brother, keep it up. Don't give a fuck what the fuck haters are going to say. Niŋ i ye a fo i ka taxi le borondi. Okay. My bro, I'm proud of you because it's better than n ko i taa loo siloo kaŋ, i ye meŋ caka i ye a laa jee, or drogue waafoo. I ye a moyi, i wo jawoolu bii, niŋ i ye a moyi prison bii, i be a celebrate la. Bari alhaaloo meŋ i maŋ a moyi kasoo kono, i wulita, i be taa doko doko la, i be taa ɲiŋ de, i be a kamba la, i ye maafoo taa, i ye a ke dimbaalu ye. My brother, Alamaa Ala ye i la life taa, a ye a taa, a ye a escale ka a samba santo. Ala subhanahu wa taala, muŋ ye a loŋ wo le jeejeerilaa la jeerilaa ti, soosoorilaa la soorilaa. Alamaa Ala ye i la life taa, a ye a alleviate ka bo i la palaasoo to, bii i be daamiŋ, a ye a ke another palaasoo. But keep it up, my brother. Yeah, man. My brother, this Killa Ace. My brother, keep it up. It was hard. But brother Killa Ace, you sacrifice. You sacrifice for this country. You sacrifice your artists. You took all your artist thing, you put it aside. You sacrifice for Gambia. So today I want to sit here and say Killa Ace, ngàcce ngalaama, my brother, jërëjëf, amuloo morom. Sa maas yi bari nañ Gambia, waaye kenn si ñoom bëgguñu pour sacrifice seen artiste. Waaye yow yaa taxaw nga sacrifice sa artiste. Waaye tey gis naa xale yi yoo xam ne 2000 born lañ, ñoo nekk di la saaga. Ay xale 2000 born, 99 born, 2005 born, xamuñu démba. Démba lañ xamut. Kon nag ñooñu seen baay yi ñoo fi toog. Kon maa ngi laa wax ne ngàcce ngalaama, my brother, keep it up. May Allah subhanahu wa taala bless la. Tey la life foo xam ne tey foo nekk, yal na la fa Yàlla jële yóbbu la feneen foo xam ne yow sax fooguloo ko. Gis nga doomi Aadama, nañ leen gëm si Yàlla. Nañ leen gëm si Yàlla. Thank you very much, Killa. My brother, I wish you guys all the best. Ala baraka each and every one of you. My name is Dr. Baba Jah, AKA Serigne Chapachole. I am the voice of the voiceless. Thank you. Lamin, my brother, thank you.